Шупашкарта ташӑ ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫей регионӗсенчен 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Чылай вӑхӑт хушши ташша спорт тӗсӗ тесе йышӑнасшӑн пулман. 20-мӗш ӗмӗрте ҫеҫ спорт ташши шутне пасодобль, самбо, румба, ча-ча-ча кӗнӗ. Ҫак илемлӗ ташӑ юхӑмӗнче ҫаврӑнакансем капӑр кӗпесемпе, якатса пуҫтарнӑ ҫӳҫсемпе тата астуса юлмалла йӑл кулӑпа тыткӑнлаҫҫӗ. Унран ытла, паллах, хусканӑвӗсемпе илӗртеҫҫӗ. Ташӑ фейерверкӗ конкурс Чӑваш Енре иккӗмӗш хут иртет. Кунта 10 ҫултан пуҫласа 20-е ҫитнӗ хӗрпе каччӑсен хутшӑнма ирӗк пур. Фейерверк ташши пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш ҫул анчах пырса пымасть. Ҫакӑнта килнӗ Раҫҫей Федераци регионӗсенчен 1000 ытла участник. Вӗсем паянхи куна ташлама анчах вӗренмеҫҫӗ, вӗсем паянхи куна темиҫе хут, темиҫе ӑмӑртура хутшӑнса килнӗ пирӗн пата финала. Конкурсра Европа тата Латинла Америка ташшисене уйрӑммӑн хак параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасене ӳсӗмне кура ушкӑнсене пайланӑ. Ҫавӑнпа та кашнийӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартса ҫӗнтерме пултарать кунта. Ксюша Бочекпа Станислав Яриков Шупашкар хулин чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Европа ташшисен ушкӑнӗнче хӑйсен ӳсӗмӗнче ҫитекен пулмарӗ вӗсене. Ҫак ҫӗнтерӗве нумай кӗтрӗмӗр, мала тухас тесе нумай тӑрӑшрӑмӑр, теҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.